Lolu lusasazwa ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakuLand Park eRhawutini nazi eziphambili. Iyaqhuba imatshi eThekwini eququzelelwe ngelokuxhasa uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kulandela amabhola awadizileyo kwakunye nokubonwa ngabaxhasi njengokuhlaselwa kwakhe kwezopolitiko. Very big shoes one has to fill, but of course, and there's nothing to be excited about. A lot of work ahead of me. Inkulu baphathiswa yaseMpumalanga uMnumzana Amandla Ndlovu yenze inguquko kwikhabhinethi yayo ngale ntsasa. Xa besixesha kuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Iyaqhuba imatshi eThekwini eququzelelwe ngelokuxhasa uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kulandela amabhola awadizileyo kwakunye nokubonwa ngabaxhasi njengokuhlaselwa kwakhe kwezopolitiko. Ukanti ngoku isiqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Simphiwe Makhanya elandela lo mngcelele. Simphiwe, siyakwamkela. Yintoni injongo efuna ukuzalisekiswa ngabaququzeli ngalo mngcelele? Siyabonga ngibingelele kwena kanjalo nombukeli wendaba ngalesi sikhathi impela uza kuthina nje izinkumbi zabantu zigcwele imigwaqo lapha enkabeni yeTheku zizozwakalisa ukweseka umkhuzo wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Laba ke abahlangene lapha baqhamuka enhlakeni ezahlukene zomphakathi ngibala amaqembu ezombusazwe abaholi bezendabuko kanjalo nabalaphi bezendabuko ebese kuba ke nezakhamuzi nje eziqhamuka emphakathini eyahlukahlukene lapha esifundazweni ukuzwa kabanzi ngokuthi kungani lezakhamuzi zikhethe ukuyibandakanya nale masha namhlanje. Samukele usisi sinkubikele sikwamukele endabeni sisuqhamukaphi nokuthi ubani kungani ula namhlanje. Ngiyanibingelela ababukele emakhaya igama ngoKhayisile ngwadlamuka silapha ngenhloso yokuzolwiswa sifuna ukususela abantu bokufika abadla umsebenzi wethu sekukaningi sicela ukusiza ukuthi abantu bokufika bagudluke endleleni yethu abafuna ukusuka sifisa nathi ukuthi uhulumeni akwazi ukuthi asilwele kulezi inkinga esibhekane nazo. Odabeni luka Commissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthini ngalo umzulu mengamele enze isimemezelo ngesonto sokuthi kuzoba nophenyo ngeinsolo azenzile? Bengakaze ngizwe ngoba angikho eduze neredo kodwa nje ngikushoyo ngithi phambili ngomkhwanazi yonke into sicela ukuthi ngomkhwanazi osiphathayo asenze lento ezidingayo ebugebengu nobukhona ezweni ucorruption yonke into engekho right sicela kuba uyena osihambela phambili esilungisele. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Siyavuya eminye yembono ke eqhamukayo lapha kubantu abazibandakanye nale mashi njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi baqhamuke enhlakeni ezahlukahlukene kepha iningi labo lizozwakalisa ukweseka uCommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Uzokhumbula ukuthi ngemuva kwesimemezelo sikaMengameli ngesonto sokuba kuzosungulwa iCommissioner ezokuphenya kabanzi ngeinsolo azenzile kunabanye abangamalungu omphakathi abakhona ke khona lapha kule masha bazwakalise ukuthi ababoni ukuthi umqondo okahle ukuthi kusungulwe iCommissioner bakhononda ngokuthi sekukaningi kusungulwa amaCommissioner lapha eNingizimu Afrika kepha imiphumela yawo ayibonakali. Imiyalezo wabo ke laba bakhona namhlanje siyavuya ukuthi bayameseka uCommissioner wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Asibusele intambo kone egoli. Shoshube kumnguni leyo intatheli yethu Simphiwe Mfoka Makhanya eThekwini. Abaqhubi bezithuthi zabucala abaphansi kwenkampani e-hailing i-Uber abasebenzi namhlanje eGauteng bangene kugwayimbo bematsha ukusuka kwiofisi lenkampani eKramaville besingisa kuNdlunkulu eParktown bakhalazela imiba eliqele equka isixamali se-45% abathi sithathwa yile nkampani kwingeniso yabo kwaye bathi abasakwazi nokuziphilisa. Kungoku nje aba baqhubi bafuna i-Uber yehlise imali eyithatha kwingeniso yabo ibe phakathi kwe-15 ne-25%. Abaqhubi be-Uber bathi badikwe yeyokosa kungakwazi ukuziphilisa babe bebila besoma mihlale bechitha iyure ezininzi besezindleleni nanjengoko befuna ukubuya nengeniso ethe xaxe. Kodwa aba baqhubi bathi umsebenzi wabo uwela phantsi ngenxa yesixa esiphezulu esithathwa yile nkampani kwingeniso yabo. Bathi bazamile ukuthetha nabaphathi bale nkampani kodwa inzame zabo ziwe phantsi nanjengoko betyhola ngelithi i-Uber ithatha i-45% yonke kwingeniso abayenzayo. What we are crying for is the price. We are crying for commissions. Uber is taking a lot of the money from the riders, and then when it comes to us, they give us less money, which when we check, Uber is taking 45 to 50% commission. So that's the only thing that we, the drivers, we are crying for.
We're not crying for a lot of things from Uber. We are saying they must decrease their commission to 25% or even lower to 15% because they are making our life to be miserable. We can't support our children. We can't do anything. When I started Uber, I didn't have my own car. I was renting a car from somebody. And then I managed to go to the bank and get a car. Because Uber doesn't want any car. They want a certain year model of a car. And they don't take just any car. They take certain types of cars. And we take these cars for roadworthy and inspection every year. And they're only using their car. We pay for that. We do criminal checks every 6 months. We pay for that. But you don't get any coverage from Uber if you are pregnant, if you are sick or anything. As a single parent, we are always on the road. We are always working, but we're not making enough. The 12 hours that Uber is giving us, I can even spend 18 hours on the road. I don't have time for my family. As we speak now, I don't even have a partner. Umphathiswa kwiofisi yobongameli okwajongene nearhente yezobuntlolo uNkhubuzo Ntshavheni uqiinisekisile ipalamente yokuba iarhente zokhuseleko lombuso ziza kusebenzisana nekomishoni yophando kaJaji Mbuyiseli Madlanga. Le komishoni isekwe ngumongameli ukuphanda izityholo zolwaphulo-mthetho norhwaphilizo phakathi kwearhente zogcino-mthetho. Oku kulandela izityholo ezenziwe ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ezibandakanya amagosa aphezulu esipolisa kunye nomphathiswa wamapolisa Mnumzana Senzo Mchunu kwizenzo zolwaphulo-mthetho. Mnumzana Mchunu sele ebekwe kwikhefu elikhethekileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa ubhengezele ikomishoni ngecawa. As I table this vote, we want to commit that SSA and all the national intelligence structures that I'm responsible for will avail ourselves to the Judge Madlanga Commission of Inquiry as announced by the President. Honorable members, on counterterrorism, in some regions, organized crime form alliances with terrorist or insurgent groups, thus creating hybrid threats, e.g. arms for drugs, exchanges, smuggling routes, and so forth. We continue to monitor if such linkages are emerging in South Africa. With its multifaceted and ever-evolving forms, terrorism stands as one of the most pressing and insidious threats to global peace and security in the 21st century. No longer confined by geographic boundaries or political ideologies, it has transformed into a truly global phenomenon, impacting nations regardless of their economic standing, political system, as well as cultural heritage. South Africa's terrorism threat landscape is informed by developments and trends domestically and outside of South Africa's border. In February 2023, the FATF designated South Africa as a jurisdiction under increased monitoring, more commonly known as grey listing, due to this threat of terrorism. Gogu Masibe Vingli. Sihlabele mgamane ndaba zethu inkulu baphathisi yaseMpumalanga uMnumzana Amandla Ndlovu yenze inguquko kwikhabhinethi yayo ngaletsasa. uMnumzana Ndlovu uthe ngezi nguquko ufuna ukuphucula indlela urhulumente wephondo asebenza ngayo. Phakathi kwenguquko ezenziwe kutyunjwe uNkosikazi Lindi Masina njengomphathi wezemfundo eMpumalanga. Ityala lokubulawa ngeNalsini komiwa weli uLindani Myeni eHondohoe eHawaii liyaqhuba. Ukusemva kokuba le ndoda yadutyulwa yabulawa ngamapolisa amabini aseMelika iminyaka emine eyadlulayo. Kutyholwa ukuba ulidubulo lwaphenjelelwa bubuhlanga nokungakhathali. Inkqubo yembambano iza emva kokuba ibhunga lesixeko saseHonolulu yalile intlawulo ye-1.5 yezigidi zerandi kwityala elingafanelekanga kunyaka opheleyo. Isigqibo sokufaka isimangalo siza emva kokuba igqwetha lezotshutshiso laseHonolulu lifumanise ukuba amapolisa amabini adubulabulala uLindani Myeni ngobo busuku ku-April kwisithuba seminyaka edlulileyo ayenesizathu sokusebenzisa ubungqongqo kwaye la mapolisa awaza kujongana netyala ngale meko. Ivoti yebhunga yokulungisa lomba ekupheleni kwalo nyaka opheleyo yarhoxiswa le ntlawulo neyakhokhela kwinkqubo yokufumana umonakalo wemali emva kokuba umtshutshisi efumanise ukuba kukho tyala ngakula mapolisa awabulala uMyeni, esithi uMyeni waba nobundlobongela kwaye ekhathazwa sisifo sobuchopho. In this case, they acted appropriately. So the officers' actions were justified during our investigation as self-defense, defense of others, and force used in law enforcement. Finally, there was zero evidence of racism. Playing the race card here is shibai. The officers did what they're supposed to do in a tough situation. I'm sorry Mr. Myeni passed away. I think CTE is a big part of it.
Igqwetha likamyeni uJim Brigaten waxelela igqiza lendaba le-SABC kunyaka opheleyo ukuba bakholelwa ukuba baza kuphumelela kwinkundla yamatyala kwaye balindele ukuba umonakalo ungaphezulu kakhulu kunowokuqala owawukhatywe libhunga ngokwentlawulo. A civil lawsuit can't result in anyone going to prison, but it can do two things. The first thing, and I think probably the most important from the family's perspective, is to shine the light of truth on the situation and bring forward all the evidence and show who's being truthful and candid and honest about things and who's not. Isimangalo sithi lamapolisa mabini abulala umyeni ngobo busuku awazange azichaze ukuba ngamapolisa kwaye ayeqhutywa bubuhlanga. Sibuyele kwinqaku lethu laseMpumalanga esithe inkulu baphathiswa yaseMpumalanga umnumzana Amandla Ndlovu yenze inguquko kwicabinet yayo ngalentsasa. Umnumzana Ndlovu uthe ngezinguquko ufuna ukuphucula indlela urhulumente wephondo asebenza ngayo. Phakathi kwenguquko ezenziwe kutyunjwe unkosikazi Lindy Masina njengomphathi wezemfundo eMpumalanga. Inkulu baphathiswa yaseMpumalanga umnumzana Amandla Ndlovu ithi esinye sezizathu zokwenza ezinguqu sisicwangciso sokuphucula indlela yokusebenza kweliphondo ngokodwa kuphakamisa izinga lempumelelo kwiziphumo zika grade 12. We hope that you are not now going to join us and complain. Wait up until you will be in the executive. Up until you will be in government, is then that you realize that, hey, governing is not easy. Umphathiswa omtsha wezemfundo unkosikazi Lindy Masina uthi akanalo ixesha lokulala kokoza kugawula iwarhuka ngokomyalelo inkulu baphathiswa. Very big shoes one has to fill, but of course and there's nothing to be excited about. A lot of work ahead of me, and I'm just making a call that the Premier was very clear when he appointed me on the immediate task that I have to take on. So I think the very first thing that I'll have to do is to look at those immediate tasks that the Premier has afforded me to hit the ground running. Abaphathiswa abatsha baseMpumalanga bafungiswe ngalentsasa ijaji yenkundla iphakamileyo yaseMpumalanga eMbombela. Ukutshintsha kweziko losasazo i-SABC kusukela kumaxesha engcinezelo njengomlomo karhulumente ukuya kukuba lilizwi labantu kubonisa uhambo olusuka kwinhliziyo nobumnyama ukuya kwinkululeko yesininzi. Kulo nyaka icandelo lendaba libhiyozela iminyaka engama-75 laqala ukuya emoyeni kwaye iqala lentatheli edlala indima ebalulekileyo kweli ziko ngamabali achukumisayo yabelana ngamanye amaxesha ayo asuka entliziyweni. uJenin Lee nowayesakuba yintatheli uxelenge iminyaka engama-25 kweli jelo losasazo. uLee waba nomdla kumabali achaphazela impilo yabantu yemihla ngemihla. Lo wakwaLee ubalise ngelona bali lakhe lawuxhela umphefumlo wakhe. The Eastern Cape had burnt at that time, and Thornhill that way. The thing is, what is hard, while you can get excited about how dramatic it is from a journalistic point of view, we were then told about an old couple that had tried to get away and they hadn't made it. So we ended up interviewing their son, and I mean, he was absolutely heartbroken. Umhleli welijelo losasazo lempuma koloni uYuri Blechnot wayesandula engumsasazi. uBlechnot uthi elinye ibali eliyakuhlala lizinze enhlizweni yakhe lelomncwabo wowayesakuba ngumongameli uNelson Mandela. Personal point of view, I during that time worked as a reporter, I worked as a camera person, also as a radio reporter. Whatever skills you had were called upon to be used because it's such a big story, and the hunger for anything fresh, anything new over that period was pretty significant, and it didn't matter if it was 3 o'clock in the morning or 3 o'clock in the afternoon, you always had to be ready. Emva kokubukela ubunzima babantu phambi konyaka ka-1994, omnye wayesakuba yintatheli ye-SABC uZola Yeye wayenomdla wokubalisa amabali abo nangona wayevalelwa ngenxa yokucalucalulo lwangelo xesha. When Madiba first visited Port Elizabeth then in Motherwell,
massive throngs of people running up and down, screaming, ululating, excited about this giant coming out of prison. Ezintatheli ziphume izandla zibalule ukungakhethi icala kunye nokuqinisekisa ukuba eli jelo losasazo lihlala liziphucula ngokobuchwepheshe bale mihla kwizinto abazifundileyo kule minyaka baxelengele kweli jelo. Ndingumcebisi Silengile weendaba ze-SABC eGqeberha. Kusenjalo kusukela ekurhirhizeni kanomathotholo kwiilokishi ukuya kwiindaba eziphala phambili komabonakude abaqaqambileyo inyawo zinodaka kweli ziko losasazo i-SABC. Ababesakuba zintatheli ye-SABC eBloemfontein balibabase igalelo le-SABC lokudandalazisa amabala atshintshatshintshayo eli njengengenakulinganiswa. Ilizwi labantu kwijelo lendaba ukusukela ngonyaka ka-1950 iziko elingenakufihlakala ezizweni nelithe lazinza kumzila wokubekela ubala amabali oMzantsi Afrika nokuba edadisa intliziyo kwincindi yobusi nokuba engaginyisi mathe kwaphela. Owayesakuba yintatheli ye-SABC uSias de Kock nowaba yinxalenye yeliziko labantu ngo-1983 ze kwaqenqeleka iminyaka engaphaya kwengama-30 zivakala izingqi zakhe kumasebe ohlukeneyo ukusukela kunomathotholo ukuya ekuphatheni icandelo leenkonzo zeSpanish de wanguye nomfundi weendaba kumabonakude. Kunjalo nje inkqubo-ndaba yolwimi lwe-Afrikaans iFocus nayo ingqina ukukhuthala kwakhe de ukusuka apho wayokuzinza eBloemfontein ze wathabatha umhlala-phantsi ngo-2011 eyintatheli. Eli qala lincome ubuxhakaxhaka beli xesha ubuthe xhaxhe umgangatho wokusasaza iindaba ezizimeleyo nezingenamkhethe ngoko nangoko. I think it's so immediate nowadays. We used to, when I did radio reporting, you would go out on a story, have your interviews on a small Marantz tape recorder, and then you would go to a telephone booth. Kambe ke kwaba ligugu ngexesha lenguqu yeli ukusukela kwixesha lengcinezelo lwaphambi kuka-1994 usasazo lweendaba lwangenkululeko futhi lwaphangalala unqene ngelitshoyo nowayesakuba ngumhleli wejelo le-SABC uBarry Clayson. When I started out at the SABC, the stories that you covered were much simpler. They're more complex now. Intlekele yomgodi waseMarysprit neyathabatha impilo zoMbono Mxesibe eVirginia nonyulo lwango-1994 ngamanye wamanqaku ankqenkqeza phambili kwaba babesaya kuzijula ijacu kwijelo lendaba leziko le-SABC. Lo gama banqwenelele liziko okuhle kodwa ekufinceni kwalo iminyaka engama-75. Qonqololo siyiqwelisa iqongqotho yasemini nje ingqokoqoma wethu mathangana uza kuziphakela ezentsimbi yesixhenxe makube chusibele.